Halo, Hello, maayong buntag. Kinsa ka ni? si Kirk, kinsa ni Paliog? Kirk. Lola Tikla kini, Kirk. Ha? Lola Tikla. Sing gipangala. Kanang kuan man kani imong papa ba nga nagkuha man katong isda. Mangingil unta ako sa bayad. Nagkuha ka isda? Oo. Isa ka diba? Nagkuha ka isda pa? Nagkuha ka isda? No? Lunatikla daw. Hello, Hello, kinsa ka ni? kinsa ne? Tikla ka ni. Unsay tinuod imong ngalan? Tikla. Tikla. Oo. Unsay ngalan nimo? Tikla ka na angka matingali. Tikla ako nga sa banda. Unsa? Tikla ako nga sa banda. Sa bandang imong apelyido? Oo. Unsa man imong tuyo? Naman mo sa akong listahan diri nga naa pa daw kuno ikaw kuwang. Kinsa ka na? Hello. May kulang ako? Hello? Hinay mo tingog. Ha? Kaputol-putol, kapitik-pitik. Kinsa imong amigo nga nakautang ako? Hello? Hello. Ay sa, kinsa nang utang? Naunsa naman yung telepono nimo anak. Kaning telepono nimo nga anong guba-guba kani kapitik-pitik. Hello. Hello, kinsa ngalan sa nang utang? Si Luloy. Luloy? Oh, Apelido? Castro. Wrong number ka. Oh, Pajot. Scusa. Sì.